R-E-X-O-N-A. Tuan na pagbasa sina. Ang sunod. Ah. Mangukay na sa imo. Pero nga pala, basahan na. Baka kablo ko magbasa? Baka kablo ko magbasa, hindi. Hindi. Ang sunod. Rexona. Rexona. Are. Spell. V-A-S-E-L-I-N-E. So, ano magbasa sini? Lotion. Ah. Vaseline. Vaseline. Sabi ko. Baseline. Baseline. Vaseline. Vaseline. Baseline. Baseline. Vaseline. Oh. Line. Sabi ko Vaseline. Baseline. Pero ang tuot nga pagbasa sini, Vaseline. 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 Spell. T-A-N-D-U-A-Y. Ano ang pagbasa sini? Wala hubog. Lahubog. Lahubog. Basahon mo gani ni. Wala hubog gani. Maoy da karon. Wow. Ginapabasa ko na sa imo. Wala ni ginahambal kong ano ni. Maoy gani. Maoy. Ilim nun. Pagbasa sini. Tando ay. Oh. There. Ano ba sini? Tando ay. There. Tanduay. Tando ay. Oh, tanduay.